Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 9, a neu 18 pan 22 ciang. Khatvei Jesu in thu a nget laitakin amah tawh a nungzuipite bek om a, amah in amaute kiangah, "Mihonpite in kei kua hi hong ci uh ahi hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Mi pawlkhat in tuisawppa John hi hong ci uh hi. Kimkhatte in Elijah hi hong ci uh hi. Midangte in tanglai kamsangte khatpeuh hong hingkik hi hong ci uh hi," ci-in a dawng uh hi. Jesu in, "Tua ahih leh note in kei kua hi nong ci uh hiam?" ci-in a dot ciangin Peter in, "Nangmah in Pasian Khristu na hi hi," a ci hi. Jesu in hih thu kuama kiangah a gen loh nadingun a nungzuipite khauhtakin thu pia-in, "Mihing Tapa in gimna lianpi thuak dinga, upate, siampi makaite le Lai Siangtho siamte in amah nialin that ding uh a, a ni thum ni-in a thokik ding hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.